Sa ni bula, ni bula. Ia, ni bula, ni bula kwa. Sa ni bula na sema tiko mai Niusiladi, dou bula mai Niusiladi, dou bula mai Australia, bula nako vei kemudou na sema tiko mai Amerika, vinaka vakalevu na sema mai Japani, Dubai, dou bula vinaka, mai Igiladi, Australia tale ga, dou bula nako, kei kemudou na sema tiko mai Viti, dou bula nako mai Wailoaloa mai Navua. Ni taki ni rogo nako tiko ya na vakatagi ena gole nikua, dou bula nako, dou bula mai tinai Tukana mai Navua, dou bula nako na Takona Lavo. Sa rogorogo nako na sere oqo, na sere na Au Sokota Cake Yani, da vakavinavinaka ena nodratou matasere na Cripple Serenaders, ena nodratou lagata na sere oqo. Dua na sere oqo era taleitaka vakalevu na lewe i Viti na nodra rogoca tiko na sere oqo, dua toka na sere makawa, dina ni sa dua toka na gauna balavu na kena laga tiko na sere oqo, ia e levu vei ira na se tabagone toka era, cava beka me da kaya, era se lagata voli ga na sere oqo. Da qai raica e so na sere e tu e sega beka na kedra icavacava, e. E se ra lagata mai na tukada, ra mai lagata na tamada, eda se na mai laga tale tiko keda. Dua sara ga vei ira na sere oqo, na Au Sokota Cake Yani. Rogorogo vinaka na sere oqo, ena kena lagati tiko na vanua ko Namosi. Vei kemuni kece na sema tiko vakadra ena vanua vakaturaga o Namosi, au vakatulou saka tiko ya ena veidela ni yavu tabu ena veivanua kece ena vanua o Namosi. Vei kemuni na veituraga, veimarama, cauravou, na gone yalewa, vei kemuni na Takona Lavo, au vakatulou saka tiko ya ena nomuni loma ni vale ena gole nikua, na noqu vakanakonako ni soli tu na gauna vei keda meda mai love vata, meda mai veilaquaki, meda mai veiwasei, e? Ia. Me vaka au sa raica tiko qoi ena yaloyalo, ena TV beka, na vanua au sarasara tiko mai, ia, e tiko qoi dua na noda vulagi. Vulagi dokai, vulagi taukei, keimami marautaka vei keitou na vuvale Hawaii ni ciqomi o Lavo na neitou veisureti malumalumu. Keitou marautaka sara vakalevu na nona vakadonui mai me bau mai me keirau mai veilaqoyaki. Kei na gauna qoi, meda vakabula sara vua, nomu bula nako saka Lavo, Kanito Tabonivalu, Pravin Singh, mai Wailoloa, Navua. Nomu bula nako. Drau bula, drau bula nako Daku. Drau bula, drau bula Tamana Lada. Drau ka noqu vakanakonako. Ni drau sa mai qiriti mai na qiri mai, me mai semati e dua na isema. Baleta me ra rogo kece e Viti. Na noqu mai tu vaqo, ni tu mai tu vaqo ena dela ni yavu na Bukebuke. Me ra ni ratou kila tiko ia na bula, na nako ni tamata, nako ni vanua, nako ni yasana. Keitou vakarogo mai tiko vaqo, me keitou, au noko ati ni sema drau sema semati mai qo mai tai. Keitou qai tu voli tu na koro. E dua koya nako qo me ra, au kila beka era sarasara beka tiko na wekadatou qo ra tiko qo na loma ni yasana o Namosi. O vakabibi Wailoloa. Na Wailoloa qo e wili tiko e Veivatuloa. Lobau, Nabukavesi, Namelimeli, Mau, Wainadoi. Ko na veikorokoro se mara tiko ya vaqo. Vata kei na tikina o Naqarawai, tikina o Namosi, e Wainikoro i Luva. Ni au kila ni dua na raici au, dua na kilai au. Ko na batiwai kei na vanua. Kila ni dua se mana raici au na kilai au, na vakamacalataki au na vei na yacaqu, vei na ka, se ma raica tiko na yacaqu, se ma toka na vana, vana raici wai yaloyalo ka tiko. O yau na yacaqu o Pravin Singh. Io, dou raici au koro tu na vaqo i na dra ni ulu e duidui tu. Io, na yacaqu ena koro Kanito Tabuanivalu. Na yacaqu e soli tiko mai vana loma ni koro o Lobau. O ratou na mataqali na Sogodai. Na Bukebuke Sogodai. Vaka na isema ni vakalevu ra, ko ra wari kilai au na ra ni ra rogo beka tiko. Sa, e yaca vakacava beka na, soli vakacava beka vua na yaca qo na Kanito Tabuanivalu. Tabuanivalu qo e dua na yaca ni turaga e Lobau. Io. Au rogo toka na veilei. Veilei e talataka tiko mai vei au. Ni gauna se qai macawa rua na buketaki au tiko vana vei o Lei. Makerekere o liuliu ni koro ka tiko. Kanito Tabuanivalu. Vaka ke sucu me a tagone, keirau via yaca. Io, me oti e rua na macawa. Au, rua na macawa au sa ma sucu o yau. Oti e rua na macawa va sa ma leqa na turaga. Tu kei Lobau. Ia na yaca qoi sa ma koya tiko na valiqu nene. Sucu qoi a tagone keirau via yaca. Ia na yaca qoi weri yaca kerei, e yaca soli. Me yacova tu mai nikua. Koya beka na yaca qoi se maratou kaciva tiko mai vei au, maratou mai Lobau. Ori e Lobau, na tikina veivatulua se maratou kila tiko na yaca ka tiko. Koya na nemu vakamacala lekaleka koro toka na baleta na yacaqu se ma tiko na yaca vakaviti. yaca ni iTaukei. Ni sa marogorogo nako, rogorogo nako, Lavo, na nomu wasa toka mai na, e? Na yaca me soli vei koko, na yaca e soli sara na e loma ni vale. Au kila ni valu na veiwekani era sema sara tiko qo mai Lobau, nu bula nako, vei kemunu na Takona, Lavo, nu sema tiko mai na koro Lobau, marautaki vakalevu na veiwasei mai yaco tiko ena yakavi nako nikua. Vei kemuni taucoko na sema tiko mai, e valu era vakabula tiko mai qo, era kilai koko nako sara tiko na mai Lavo, era vakabula tiko mai vei koko, e valu qo era sema tiko mai na koro Nakavika, koro sara mai Namosi, mai Waivaka, bula nako noqu isa Mistress Kalara, e valu era vakabula tiko mai qo, era kilai koko nako tiko. Maleka, maleka vakalevu sara na nomu mai love vata kei keitou na siga nikua, mo mai wasa na nomu italanoa rogorogo nako. Rawa sara mada ni o wasa mada vei keimami nikua na nomu tubu kaba mai. Na nomu vuvale, ena nomudou tiko e Wailolo. Rawa ni wasea mada mai vei keda na nomudou vuvale. Io, sa manako, baleta ni o yau na itini, na itini vakadua na tolu mai vale. O yau na itini, na va keitou lewe walu. Keitou lewe walu na veitacini, le vitu na tagane, dua na yalewa. Io, na neitou, koya e talanoataka tiko vei au na neitou qase. Ni o ratou musu kau tu mai Waitomata. Waitomata qo e mai Togalevu. Io. Se o ratou se gone lailai na gauna na. O na yaca i nau o Ramudit Singh. Vata kei na noqu vavale o Paka Singh. E rau tiko vanai, oti nai. Qai kauti rau mo Ratu Kini Viliame Rovucakai. O ratou kauti koya mai Kalokolevu, mai Togalevu. Me ratou kauti ratou mai Lobau. Sa ma ratou mai tiko va na dua na vale va na e dau tiko na, dau kacivi tiko na Bunivai. O ratou mai tiko va na. Sa mo qai boi mai na Vunivalu, na Tui Namosi. Na tamai Ratu Suliano Matanitobua. O Ratu Simone Matanitobua. Sa mo qai bomo koya, mai raica ni rau na veitacini qo rau tiko va na. Qo na musu kau ratou mai cakava tiko. Ni rau se, au rau talanoataka tiko qo rau se yabaki 14. O nau o neitou vavale. Pakar Singh. Qo rau na, oti na qai bomo na Vunivalu, sa mo qai, koya na Vunivalu vei na, o noqu yaca. Ka ni tou tabu Wanivalu. Dou bau dou va tiko vata e Uluniwai. E Uluniwai qo e Lobau e ra vakalailai tale e colo. Ia o ratou na bukebuke sogo da, ia o ratou tiko na ratou tikotiko e Wanadruku. A ciri vanua ni Wanadruku. O ratou va tiko ia. Sa mo qai ratou va tiko ia mai Uluniwai. Sa mo qai bomo na o ratou na matavuvale mataitini. O Pio Macagawai. Sa mo qai dreta neitou vavalevu me tiko va na ratou qele yasa ni kei yasa ni Veivatulua. Madre tiko ratou na sogodai me keitou bau yasa na dua. Sa mo qai koya neitou vavalevu. I Tamalada, vei noqu nau. Sa ma tiko e tai yasa ni kei. O koko sa mati tiko e tai yasa ni kei. Na vanua keitou tiko ya na ciri vanua ya na Mariteri. O na tu noqu vavalevu e tiko e Dou a ciri voli tiko na vu ni nuqa. Na vu ni nuqa na yaca ni vanua na. Sa maqai eratou tauyavutaka na dua na itikotiko vaka na. Tara dua na vale vakaviti levu. O ratou na bukebuke sogodai. Tou tara na vale vakaviti levu anai me keitou tiko ia. O yasana dua, vatara dua na vale yasana dua me tiko na tou vavale. O ratou na matavuvale na e vale levu. Na gauna nai, na gauna nai se ina na talanoa na ka ratou talanoataka tiko vei au. Ina se bera mada ni vakawati noqu nau, se bera ni vakawati mada na tou vavale. Sa. O keitou se orai sara na gauna. Sa maqo ratou cakava tiko na musukau, musukau, musukau. Ina au talanoataka beka tiko na gauna nai au kila 19, 34 beka. E vakaca ai, au uri ko kila tiko na gauna nai. Ia na au rogoca ko ratou na talanoa se ma ratou cakava toka. Sa ma ratou musukau toka, musukau toka. Na veimaluai vata ka na lewe ni koro. Vata kei keitou sa ma dua tu na. Dua na matavuvale, dua na veitacini. Na koya e talanoataka o nau. Ni veiugadivi na veivale. Ratou sa ma tu vaka nai. Sa bau mai na ni ratou e liu. Mai Namosi ratou dau takoso mai vaka qo e Uluniua i Lobau. Me ratou dau takoso mai vaka nai. Au kila o nona nau o Lavoe o Vavalevu. Koya e dau tikotiko na vale sa matau tiko Vetoro. Sa. Vetoro vata kei Serisio. Ni ratou dau takoso mai Namosi. Ia ratou dau mai vakacegu e vale. Ia ratou dau taga ura mai, ia ratou dau bita vana kava na ura, ratou bita dau bita e wai. Ratou dau mai moce e vale. Vata kei ratou na matavuvale na Sogodai e Lobau. Ni ratou tiko na Wainadruku, keitou na Mariteri, e veivolekati toka na. Na koya e talanoataka tiko noqu nau na vanua ratou susugi mai ia. Ina na gauna nai sa ma gauna dredre, dredre na veika taucoko. Ina koya talanoataka tiko noqu nau. Io. Sa ma qai bomo ratou mai Namosi nai, ratou mai vakacili e vale. Ratou mai vakacili e vale, ratou nai vakamukabu, ratou mai gunu ti e vale, gunu ti nako. Ratou qai bobale na vua. Ratou a volivolitaka na ivoli. Ratou suka mai. Ratou bo mai vale, ratou mai moce, ratou mai kana vagwalo, vakavi, ratou gunu ti vakamukabu. Sa ma qai dreka tale na kava. Ko na kava bisikete, ko na kava ni ura. Dreka tale na kava bisikete. O ratou dau kacivi noqu nau tiko o Ramuditi. Isa i Ramuditi, keitou sa bau kava. Ia qo ratou qai taubale. Dua na vanua ya ratou qai taubale tale na koro Namosi. Ina kilai ia na veiwekani vata kei keitou ki na yasana o Namosi. Sa veivolekati, sa madua tiko na matavuvale. Io. Oti nai. Oti nai qai o noqu nau qai vakota mai dua na yalewa. Dua na yalewa qo, na yalewa qo na yacana qo, dua rau dau kaci tiko mai na koro. Ia o yau ura ko kila na yacana dina. Ia koya na talanoa ratou talanoataka tiko o Nau. Ia ni se bera mada ni au sucu, se bera mada ni vakawati o noqu nau. Na kaya tiko mo kauta mai na noqu nau e vale na yalewa. Se mo qai ratou tiko e vale, o noqu vavalevu se ma domoni tiko na yalewa na. Ewa. E. A cei na yalewa na o Ramukwari. Se mo qai sa bau mo na sa vavula vica. Sa ma vakerekere o vavalevu. Isa i tamana ladra. Au kerekere na yalewa re ni ko soli vei au me noqu na yalewa, io, ko qo vavakawati tale. Sa dina. Ko qo vavakawati tale. O nau. Io, sa manako. Daru sa mana wasea vakaveitacini na ka ka tiko. Ni qo sa vaka na koya vei ka na rau wasea. Io. Vaka na koya vei ka na rau wasea. Io, sa ma lomasoli o noqu nau. Veivavalevu, sa ma ratou veitalanoa vaka qoi. Sa ma soli vei neitou vavalevu. Ramukwari. O Ramukwari. Isa. Sa ma soli vua. Sa ma qai bau wavoki tiko noqu nau, ratou musukau tiko. E levu tale na mataqali tale tiko na koi Punjabi, koi Punjabi. Ni o keitou na koi Punjabi. Na Sikh, e? Io. Ni ratou tu na vana i sa ma qai ko ratou na mataitini. Vata kei o ratou na Vunivalu. Vata kei ratou na mataqali na Sogodai e Lobau. Sa ma qai ratou a veivosakitaka e dua na yalewa, dua na yalewa me watini noqu nau. Sa. Qo na yalewa qoi. Na yalewa qo ratou vatatara sara na yacova. Sa dina. Qo na taukei ni Sobas. Isa. Na ganedratou. Na wekadratou, na wekadratou yalewa. Me ratou a veivosakitaki ratou mai Lobau. Isa. Ratou kei ratou na matavuvale, ratou na mataitini. Na matavuvale Valelevu. Valelevu. Sa dina. Sa mo qai, baleta ni warai dua neitou mataqali tiko vaqo. Koya dina. Isa. Sa mo qai warai dua neitou mataqali tiko vaqo, sa mo neitou mataqali tiko na qoi na ratou na turaga na Bukabuka. Isa. Sa mo qai bo, ratou bau qo ratou vareca na yalewa. Baleta e liu, warai vaka qo e tu na vatora ligana sa bau mai. Duatani, duatani rai, e? Duatani. Nona na i duatani. Sa ma bau ratou vareca mai na yalewa. Sa ma makoya tiko qoi. Dua na ivakavuvuli na tiko vaqo o Parasko Kotela. Dau kaya tiko, dau kaya tiko vei noqu nau. Ei, yalewa nako sara. Yalewa nako sara, io na yalewa e au kila tou sa ma kauta mai. Na yalewa tou sa ma kauta mai. Baleta ni yalewa nako sara. Sa ma tukini kabani tiko. Sa dina. Era dau koya mai na yasana o Lau, e? A meca i Afika ga, e? Vinaka, vinaka Lavo. Sa ma qoi bau, sa bau na veivosaki. Sa ma ratou rai tiko ya na, o ratou noqu momo, noqu momo, sa ma qai, o ratou noqu momo na io, sa ma ratou raica tiko ni sa ma ratou bau tiko, o ratou na Valelevu, o ratou na Bukebuke. e Lobau, ratou na Mataitini. Ni qo e ko ra qase, e ko ra tiko qo. Ia na gauna na i keitou se bera, baleta se bera na vakamau. Qo na talanoa ko se mo dou roga toka. Ko dou roga vukavuka ko toka na, o se mo dou katone toka. Baleta dou kila na ko yau na itini vana vale ka tiko. Sa. Sa ma ratou bau. Sa ma ratou varece mai na yalewa. Dau dua na ivakavuvuli dau tu vaqo o Navitalai Kiritabua. Vata kei Ilisoni Mataitini, vata kei Pio Macanuai. E qo ratou na tabaqase e liu, e. Sa ma koya tiko ratou. O! Ramuti, dua na yalewa na ko sara. Iko e warai, sa ma tou saga sara me sa ma kua. Qai vacaka na vakamau i noqu nau. Kila me dau tiko na vakaIdia. Era dau bau na lewe ni tikotiko, vata vula wekada, me ratou dau bau. Io nau, koya taladaga mai sa koya lada, mareva o nona nau, mareva o ratou, sa ma ori dua e tu. O rau vata sara tiko na qori veitacini qori sa ma tiko vata. Ma ori dua ratou tiko vata. Sa ma o rau sara na qoi, na mai maroroi tiko e valelevu na bukebuke. Me tekivu na gauna nai, me yacova tu mai qoi, me na gauna eratou vacaka na vakamau, sa ma ratou bau kece na lewe ni koro. Sa ma ratou rai tiko mai na yasana dua. Sa ma ratou na taukei kece, sa ma ratou bau tiko ya. Pasa. Iko e dua tani ko na vala beka qo mai caka. Sa dina. Ia. Sa ratou na taukei kece qo ratou bau tiko. Sa ma ratou bau, sa ma vacaka mai na vakamau. Iko e na yalewa vakau sara e uluniwai. Ni va na taoni. E uluniwai sara. Ni o ratou qo, o ratou tiko e Veisari. O ratou tiko mada ratou qo momo qo, ratou tiko e Vatuwaqa. Sa ma ratou toki mai Veisari, ratou tiko e Veisari. Sa ma qo ratou vacaka na vakamau, sa ma qo ratou kauta mai, ratou vakauta na yalewa qo, e vakadua sara na maritiri, mai uluniwai Lobau. Sa ma ratou va tiko ia. Qai sa ma oti yabaki dua qai sucu mai na neitou ulumatua. Sa. Io, na neitou ulumatua, sucu na mai leqosa. Sa. E se bera ni dua na yaca me vakatokai vua, se au kila se qai siga ono beka se siga va. Sa ma leqo. Pa na roga tiko. Ma leqo. Sa. Io, sa ma ratou soli na, o ratou na turaga na bukebuke sogodai. E mai bulu e dua na vanua e tiko vana e Wainikinikino. Ka na yaca ni vanua tiko na Wainikinikino. Dua na vu ni daku salusalu, dua na vu ni vutu toka vana e bulu tiko ya neitou vavaliu. Sa. Sa mo qai sucu tale mo dua tale koya taravi koya. O Chandar Singh. Qoi o neitou vavalevu qoi. Sa mo qai tiko e vale. Oti na kila ena gauna e liu e. Ni sa ma bau mai dua na yalewa vaka qoi. Dau kaya tiko na kena turaga. Ni sa ma kau mai na yalewa. Na veikini me lailai na wa ni vakamau. Totoka, totoka. Ia, sa mo qai Sucu neitou karua ni ulumatua, neitou vavalevu ni o Chandar Singh. Ratou dau kacivi koya tiko na Chandari. Chandari. Io. Oti na isucu tale o dua tale ko Taravua. Ratou dau kacivi tiko o Ninia, Mahendar Singh. Kai Tarave, sucu o Taravi koya tale o yacana o Vijay Singh. Ra toka na yaca mai na koro, na Koro Makawa. Ia, Koro Makawa. Koro Makawa. Ia. Oti na qai sucu tale koya e gone vei Koro Makawa. Yacana o Dinesh Singh. Io. Na yaca mai na koro ratou vakatoka o Tamaila. Tamaila. Sa. Leone Takele. Sa. O Leone Takele. Oti na i qai sucu dua na yalewa vei keitou. Me taravi Tamaila. O Buya. Daru dau kacivi tiko na Buya. Buya. Ia. Taravi koya e a dua na yalewa. Io, na neitou gone qo i e vakatoka yacataki mai Namosi. Na koro Namosi. Dina. Io. Toka yacataki mai na koro Namosi me yacana o Ema. Sa. Na yaca mai Namosi tiko vua. Au kila ni ratou na vakarogo tiko mai Namosi. Era ni ratou kila nako na yaca ratou vakatoka na yaca i neitou gone. Sa. Oti na i, oti o Ema, qai sucu o neitou vavalevu qo sa teni. Au kila o Saten. Eratou kilai koya maka na sana o Namosi. Io. Io, e dua na qase ni Vanua Levu keitou tiko vata e liu vaqo e Mauli Noi. Na yacana o Kele. Sa mo qai kerekere o koya me keirau veiyacani. Dina. Sa mo qai yacani Sateni o Kele. Kele. Sa. Io. Oti na i au qai otioti sara o yau. Dina. Au qai sucu o yau. Vakarau sa vakamacalataki. Na kerekere eratou mai na mataqali na Bukabuka Sogodai. Me ratou bitia na yacaqu. Kanto Tabuanivalu. Koya e liuliu tiko koro. Koya na gauna nai. Sa. Rogorogo nako, rogorogo nako nomu vakayatuyatu, e valu ra sema tiko mai qoi, e valu ra sema vakadrai na mosi era marautaki na nomu wasa tiko mai levu, valu sara na koya, na nomu nakwa, na vausivi na yaca, e? Yaca ni vuvale, yaca vei iratou e vale, yaca vei iratou na vakatoka yaca vei nomudou gone. Au marautaka tale na ni o talanoataki rau mai na noqu isa vata rua. O e vale, nomudou lavo, e? Io, noqu momo Vetero, vata kei Seresio Levu. Rau vata rua sara ga e loma ni vale. E, sa vakanakonako sara vakalevu. Da vakasamataki tiko Lavo ni gauna keirau qai veiwatini kei tamai Rokobati. Au dau rogo tiko na yacamudou e vale. Dou bau tiko na veitalanoa, cavuti tiko mai. Sa warai ni kila tiko na isema e tiko, e. E tarai au vakalevu na nodratou dau bau mai nai me mai tawa toka na ura ena kava bisikete nai. Ena nodratou mai moce toka mada na e vale. Na nodratou mai moce e vale, e vakaraitaki sara na nai na isema vakaveiwekani, e quaqua sara tu na gauna nai te? Io, na gauna nai, na isema e tu nai, e dua na itutuvi, dua na lokoloko. Sa. Qori vaka na gauna qo ni Dua e bau mai na, e nomu tutuvi na lokoloko. Gauna na e dua tiko na tutuvi, dua na lokoloko. Ra tutuvi pala. Keimami lokoloko va dua na kau. E taisi koro dua na kau vaka qo e davo balavu tu. Neimami lokoloko na. Me keimami moce tu, era vale vakaviti vaka qo, ni vale vakaviti ni dola tu. Mulu tu na kena buka. Keimami davo tu. Ena gauna ni sa au se kwalada, au sucu ni se kwalada, ia na kena tala noqu talataka tiko qo, ko rau talataka tiko na wili. Sa. Au via lesuva tale na italanoa ko a tiko mai Ray na gauna me bau, mo dou bau vei iratou nomudou momo, ena vuku ni nona, na vakamau, e? Au vakasamataka nomu ko a tiko mai ni sa ra bau tu ya na ilawalawa levu me ra bau tu ya, o ratou mai, o ratou na momo vaka ratou sa mavoro mai, ni ratou sa mai raica na ilawalawa levu ra bau tu ya qo. E talei vei au noqu rogo na kena mai sema vata tu e rua na vuvale. Era qai veitokoni tu ya o ratou na mataqali ni Sogodai, o ratou na mai Valelevu. Na cava mada e bau tu nomu vakasama na ilavo? Ena nomu rogo na nodra bau mai na veiwekani me ra mai tokoni Nau na nona bau na nona vakamau. Au rogo tiko na koya talataka tiko Nau. Ina na gauna na i sema warai dua e kaci na gauna na i me vaka sema ra kaci tiko. Ina dua na ko Idia na i. Mo, ina i au sema warai. Na gauna na i. Isa i tamalada. I tutua, i taciqu. Sema i koya sara tiko na i. Ni dua na bati e tiko vaqo e ratou na usi makro. E na bati. Mai. Mai, mai dua na tiki ni tavioka. Sa vaka sara tiko na i na ratou i sema. Koya sema, semati tiko mai na matavuvale. E Valelevu, na matavuvale na Sogodai kei na matavuvale na Mataitini. Na matavuvale qoi, ena warai ni Lumileci rawa. Na koya ratou caka mai liu, me yacova tu mai. Na koya talanoa na i. Me yacova tu mai qo e, na nodratou veiwekani. Sa ma veiwekani. Koya dau kena tukuni tiko. Au gunuva na kena wai. Au kana na kena kwavi kana. Au gunuva na kena yaqona. Isa, ka dina, ka dina. E totoka, e totoka vakaoti na noqu rogo tiko na nomu italanoa. Lavo na rogorogo nako ni veiwekani na gauna na i, e warai ni ra raica na duidui, era yalo vata, ra mai kana vata, ra moce vata, ra veimarautaki. O vaka ga au raica tiko nomu talanoa tiko na nodratou tokoni na nona vakamau Nau. Na nodratou rai toka mai ratou na momo. Ni ratou sa ma cabe ya, e. Au qai vakasamataka tale mai nomu cavuta toka mai na yaca i nomu, o ratou na gone vale, o ratou nomudou vavalevu, o ratou nomudou gone. Sa bau vata na mai na veivakalougatataki. E bau mai na nomudou loma ni vale. Rogorogo nako dina. Isa. Na gauna na i keitou tu mai uluniwai. E sauma dau dredre na veika taucoko. O Nau dau cakacaka taudua. O vavalevu dau cakacaka taudua. Io, talanoataki noqu vavalevu qo Pakarising. O koya qai tauyavutaka e dua na belavu. Na Vuninuqa Dairy Farm. Isa. Io, koya na neitou nene levu, o Ramukwari, koya noqu nau koya sole vua me rau sa ma veiwatini. E rau wari dua na luvedrau. Ewa. Ia. E wari dua na luvedrau. Sa mo qai rere tiko neitou vavalevu ni o nona vavalada o Nau. Ni se ma levu na tagane. Sa mo qai kerekere o neitou na vavalevu. O Pakarising. Sa mo qai kaka. E, na gone. Ko dou kacivi noqu nau tiko na gone. Na gone. Dua na gone mo soledravi au. Ia. Ina na veilomani na gauna na i, na rau bau vata mai e dua na vanua. E rau sa ma luve ni yali tu. Rau mai tiko e dua na vanua. E weri dua na wekadra. E mai semati tiko na yakadra na matavuvale na bukebuke. E sa mai semati vata tiko ia na isema koya ratou keitou sa mai tiko ia na siga nikua. Sa rogorogo vinaka, rogorogo vinaka. Kera o neitou vakavalevu na kera i Chandar Singh, o neitou ulumatua. Ewa. Neitou ulumatua o Chandar, ratou kacivi koya o Chandar. Chandar sa qai bau vei nomudou vakavalevu. Mo qai bau vei neitou vakavalevu. Ia. O koya qai bau e tai. Na Wailobau e takosovi keitou tiko. O ratou na bukebuke sa qo dai, ratou na vidre toka na. Io, vakavalevu na Pakar Singh sa bau e tai. O noqu nau sa ma tiko. Mataqali na bukebuke sa ma dai. Sa. Uciwai na Ilobau e tawase tiko e loma, e? Io. O ratou tiko na tei Akeri, keitou tiko me tei. Sa mo qai kanataka tiko na dairy farm, o noqu na ulevu nai. Sa mo qo veivuke tiko ya na neitou qase na ulumatua ni o Chandar. Chandar. Sa mo qo ratou cakacaka tiko na musukau. Na musukau wavu ke ratou cakava mai qo i na levu ni vanua qo, Wainadruku, Wainoulo, mai Wainisabalabala, Wainibomomu, Wairadamu. Na vanua kece eratou dau musukau ia. Na tai yasana e dua, yasana e Maui, noqu dabe toka na yasana Maui. Ena ratou qele na bukebuke sogodai. O yasana e matau qo e ratou tiko ya na veivatuloa, ratou qele na veivatuloa. Sa mo qo ratou musukau vata rua na yasana. Inai se warai na vileti na gauna nai. O koya ko ni musuki na kau, dua na qele o makataka na nomu naba ni kau. Na naba ni kau e na o keitou qo e na VL. Na naba ni kau dau volai. VL. VL. Io, noqu vavalevu, koya na naba na NL. O, au kila e o lavo era ni kila na o Abarama Bakaniceva. Mai na mosi. O koya nona naba tiko na AX. Tamai Suli. Sa. Io. Totoka. Nona naba ni kau e na AX. AX. E keimami dui musuki na kau. Sa mara dui makataka nona na kau. Baleta ni biu va na wai, biu wai, wai vaka qo ni sa ma ciri bale mai. O koya ko vukica na kau, raica na nomu naba ni kau. O raica na nomu naba ni kau. O i qoi na noqu qoi, qo noqu naba qoi. E valu dau tase na naba. E ka volai na naba tale dua. Ia na koya vana ena bau tu na qase date. O veiwali kora na qoi, me ra ni kila, me ra ni matata tu na daru veitalanoa. Koya, koya, koya. Ia, e liu, e ori dau caka tiko na koya qoi. Ni dau koya ni teki na qoi dara ka. Ei, tamana na nomu kau qoi toka qoi. E tamana na kau tu qoi. Me vaka na eratou tiko vana me uluniwai sa ma koya na qase sa ma tamana levu. Sa ma vaka sara na keitou sa ma tiko ia, keitou wili tiko ia na bukabuka. Sa ma qai toka yaca taki keitou na Vunivalu. Na Tui Namosi. Me keitou e dua na matavuvale. E sa ma cokoti vata tiko e matavuvale valelevu. Na Bukabuka Uluniwai. Ko na gauna nai kei na gauna qoi. Na isema nai. E sema nai. Sema dei sara tu na. Sa totoka vakaoti. Io. Na neitou matavuvale. Keitou le walu. O sa ma talanoataka tiko kei ko matai. Io. Sa ma revo. Marevo, neitou se qai sucu na Marevo. Sa mai qai tiko na neitou ulumatua o Chandar Singh. Chandar Singh. Tarave o dau kacivi tiko o Ninia, o Nini. Koya tiko na kabani na Sobas qo i cakacaka tiko. Koya taravi koya o Vijay Singh. O koya e boi e tai, qai vakaleqo e tai. Sa mai leqo o koya. Sa. Ko taravi ko Dinesh Singh. Era ni na yasana beka kece o Namosi. Era ni beka ni ratou kilai koya. O mo ratou dau kacivi koya na Buya. Sa. Era ni ratou kilai koya. Koya dau cabocabo. Ia na cabocabo ya ko ratou tukuna tiko vuna so vuna. Vole wai ko vuna. Rogorogo nako, rogorogo nako. Me rogo tiko vaqo e valu na tubetube e caka tiko. Veikoko mada na ilavo, na cava mada na kena bibi veikoko. Na kena toro mada na kena caka na cabocabo, e. E caka nako sara na. Dua mada nomu ivakasala vei kora na gone ni Namosi, era vakarogo tiko mai na gole nikua ni daru veilagoyaki tiko. E lewe valu sara vakarogo tiko mai qo. Na bibi ni kena kilai na kena dau caka na tubetube e lavo. E dua kora na kaukauwa, e. E baleta ni o keda sa ma, e sa veilaroi tu na vanua. Me kena itukuni tiko na wai droka wai tu, se ma rau cokoti vata tu. Ko na duka tiko se ma veilaroi. Vata na, era qoroqoro tiko na, e wari Namosi kece na 14 na yasana, au dau bau volia, au dau vakacakava na yaqona, na ka taucoko. Era dau qoroqoro sara tiko. Hai, e dua na gone tiko qo e se ma cakava tiko na ka qo. E cakava tiko vua Namosi. Era qoroqoro tiko. Ia ko koya tiko, ke o rawa ni cakava o yau, e rawa ni ratou cakava tale ga. Ia baleta na leqo e tiko. Ni dua na soqo dau caka, na soqo ni vakamau, se soqo ni mate, se dua na tevutevu, se kau mate ni gone. Au dau varece, au dau bau na veisoqo kece na au dau bau. E levu na nodatou sa qai tubu na mai qo ena kora na dau ko tiko ratou na tabagone. Era dau tu na va na vanua ni vakasaqa. Era dau tiko na vanua ni vakasaqa. Na veiqoroqoravi dau caka tiko na veiqoroqoravi, o ra wiri ra tiko. E wari koya na vuna na ira wari kila ia na vakacabocabo, na taki ni yaqona, e da raica na gauna qo e sa vaka e via mawi tu, sa veilaroi tu na veika taucoko. Na koya ni cabocabo, na taki ni yaqona, o cei da sole vua e liu, o cei na kena ikarua. Baleta ke meda tiko vata va na loma ni bolabola ke caka tiko dua na soqo, e rawa ni da kila. O io, o yau na, au na vuli tiko ia. E vakataki au, au dau bau na veisoqo kece na i. O vanua sara na e vavuli mai ia. Baleta na nomu gusu, kere kakua ni gusu, na kila na koya taucoko. Na kei cavuti, e? E warai ni tou na tiko e valenikuro, tou qai kila na cava e caka tiko e valelevu. E dodonu meda kila na koya e caka tiko e valelevu. Me o keda meda liu tiko ya me rawa ni da kila na. Na koya na au na via vakaraitaka na 14 na yasana. E vakabibi tale na ni o keda ni va na loma ni 14 na yasana qoi. Vakabibi, au na kaya tiko na vakabibi ena noqu yasana o Namosi. E qo se ma ure vei ira lako ki vaka Namosi. E vola qo se ma ra vosa vakabau, se ma ra veiso ko i Namosi, era vosa vakabau. E ko na kena vuna na i tou se ma uri kila na tou lako. Se ma vaka e tou se ma dredre tu vei keda na tukuni dua na koya na vaka qoi, se ma ra koya i na cava i. Me vaka na da koya na isele. Isele o vei keda na Namosi na taka. E vola qo ura da kila ura cava na taka. Dina sara. E kera ra na taka i. Ina e vola e na uri kila. Dou vosoti sara na dua na noqu mataqali. Na bukebuke. Na koya qo na dua na kena dua na liu tiko. Ko tou na mosi. Na veivanua taucoko e liu tiko. Amen. Ko na kena vuna na au na kota mo kaya tiko ya na mataqali laqo qo. Niu dau bau vale dua na vanua, na tamata ra qoroqoro. Ai, o koya e dau cabocabo tiko. Ia na cava niu rawa ni cakava, na cava au rawa ni kau cakava. Dina sara na. Ka dina sara. Dua tale ga na koya na i, o koya ko raica sara na vei nomu nau e vale. Dua na ivakaraitaki na ko nau e vale. O koya ko qai vakamuri koya toka te. Io. Ko na koya na i, e dau vakavulici au keitou nau ke, iqo e tou sama tiko vaka dua na yavu ni dua na koro. Dua na yavu ni dua na matavu, dua na mata, na vale levu ina bukebuke. Baleta e vale levu o ira koya rawarawa. Na kaci ni vale levu, dau veirai. Baleta na koya kece baleta na koro kei na vale levu, na yasana. Dau cakacaka kece ia. Kuni me dau koya orai. Io, me cavu tiko mai na gauna qoi, keitou muri kece tiko na dui luvena. E keimamu soli ni yasana. Caka dua na soqo ena koro. Vakamau se mate, se ni roko vaka qoi. E vola rau kilai keitou. Ai qoi qoi, era se maratou tubu mai na ko Idia. Io. Io, ratou na kilai keitou, ratou na tiko i na vale levu na bukebuke, na tikina o Veivatuloa. Sa mo ratou kila na. Ratou ka awa, vakarau me doro ga na koya ratou sa mai koya qo. Sa totoka. Laga seretaka na koya ratou sa mai koya mai. Sa dau vakaciriloloma i Lavo, noqu dau rogo toka, e. E dau tarai au, vola na gauna au luluvu, vola na gauna e bau vata mai na neirau marau e vale, noqu dau rogo toka, o keirau, o Lavo mada na qo e vale, dau vakanakonakotaki na nomu dau kauwaitaki na laqu a vakanamosi nomu bau, e, na nomu vakacacabo. O vakayagataki sara na laqu a matua. Koya na au via vakanakonako ya vei koya Lavo, na nomu vakaraitaki nako vei keimami na vakarogo tiko vaka na gole nikua. E valu na koya keimami vakasamataki ko ra itubutubu, me ra vakaqaqataki ko ra na gone, cauravou vakabibi, me ra dau dabe na vanua ni soqo, me ra dabe toka me ra roga. Me ra roga tiko na koya e caka tiko. Ia, qoi daru na rika sara ya ina nomu koro ni tauri. E rawa mada ni o vakamacala mada ia na vanua o tauri ia Lavo. O yau, au vakawati sara e Savusavu. Sa dina, mai yau, mai yau sara noi. E Cakaunitabua. E ratou na matavuvale na Simpson. Sa. Io. O ratou na matavuvale na Simpson. Io, neitou neinei e vasu tale vaqo e vei kedatou tale na bukebuke. Ewa. E vasu sara tu na muamua vei ratou na, vei ratou Ratu Isei, Taukei Waidina. Na luve i Ratu Isei o Sera. Ratu Sera Danford. Sa. Io, na luvena o Sera Danford. Na neitou neinei qo o Maopa Simpson Singh. Sa. Dina, manako, manako vakalevu sara. Vakacava na o ratou na gone e vale, e vica na luvemudrau? E tolu na noqu gone, e dua na ulumatua o Sanjit Singh. O noqu ulumatua, au kila ni drau na veitaratara tiko na veigauna taucoko na, ni drau koya sara e tarai keu ko mai daku me keirau daru mai veitalanoa. O koya tarava vua, e noqu ulumatua se ma yabaki 28. Koya taravi koya o Pakar Singh. O Pakar Singh o era veiyacani sara tiko ni tou vavaliu. Baleta ni au se tamata lada noqu tu mai uluniwai. Koya ma koya vei au. Na luvequ, ke o na dua na vakawati. Ke dua na luve matagone me keirau veiyacani. Se mau vakatoka sara tiko na yacana qo o Pakar Singh. Na dua kecekece vuka tiko na Junior. Ia. O tinai, koya na noqu itini, dua tale yalewa. Dua tale yalewa na noqu itini, o Mary Jasmine Singh. Koya se qai yabaki 8. Ewa. Ia. Ratou kaya tiko, "Ei, na cava veiwaki kana koya qo?" Au kaya, "Io, me veiwaki me ra kana na gone, me ra moce nako, me ra vakaisulu nako." Vadina, ni vola na gone veitarataravi, veitarataravi ka kakana ulu te. Ia, veitarataravi se mo warai ni so ni vikini. Koya dina, koya dina, vuku toka ko Lavo, vinaka vakalevu. Ia, sa mo dua tani ga ko ra Lavo, dua tani ga ko ra Lavo. Ia, ma o sa ma kila na ko tiko ni tu manumanu, e, ni dau kana tu na vamalua. O tinana e vabale, bale na vunikau levu nai. A malai na vunikau. Io. Naka. O neitou inene e vasu tiko ga vei keitou. Ia na yabaki sa mai oti. Sa mai reva tu na dali ni vuravura qo neitou inene. Io. Na vula o Okotova, na yabaki sa mai oti. Isa, me sa bau qo me yabaki dua te? Io, na macawa mai qo na kena holiday, na holiday vaqo e Viti. Kena siga Tusiti na yabaki dua e neitou inene. Isa. Isa, vakanakonakotaki na nona veisusu e vale. Au vakasarava toka na kemudou itaba, ratou na gone. Dua na ka na neitou marau ni sa mai sema qo na veiwekani. Ia warai ni Lumuleaci na nona veiqaravi o koya e vale. Isa. Io, io. Baleta ni o rau e rua nai, e rau sema koya levu. E dua na nai e ko leqataka ni se koya lada, e. Io, sa ma digidigi na ni Kalou, sa ma na koya na, sa ma lewa mai na Kalou. Ena warai ni tou na tarovi rawa, e. Sa ma na lewa na Kalou ni me sa mai vakacegu o koya. Io, sa mai vakacegu. Io, na soqo e caka e vale, nona soqo vaqo, io. E dua na tamata vulagi na mai ri vaqo, io, rai. Ni na soqo cava ma na keria sara na buma. Waraitaka tu na yalona, e? Io. Na cava ko na keria mai, ratou na mataqali Saunokonoko. Mai Masi, na koro, na Masimasi. Serua. Ka dina. Ratou na mataqali Vusu. Ia o ratou, e ratou semati tale tiko na matavuvale vei keitou. Sa totoka, totoka vakaoti. Sa na veiwekani, veiwekani ma sema tu. Da dau raica i Lavo na, ni dau caka na soqo, da qai raica na isema ni veiwekani. Io, koya na, io, da qai raica na itovo vakaitaukei. E titobu, e da raica na, ni dua na soqo e caka, na vakamau, na tevutevu, na kaumate ni gone, te na somate, da qai raica na kena, na isema. Keimami tale ga na marama, keimami semata tu na veiwekani te. Keimami na marama, na vanua keimami dui bau mai ia. Io, io. Sa. Baleta na yalewa e vakauta mai na isema, e. Au kaya na isema na i, a ra kaya tiko, e, ko na mosi. O vakauta sara me dua na yalewa mai tai. Au kaya, keitou na ko na mosi. Ni tou ibole toka na nai. O taubale so qalowasa, o na yaco ga na vosa ni yalayala. A, dina sara. E au tu mo savusavu ko qalo ya, qalo ya. Tou bula na ko me savusavu, vinaka vakalevu. O ya ora ko qalo ya, ora tou qu mai. Vinaka, vinaka. Ia ni sa ratou qalo tia na Lavo, ra tamani voro tale na qio. O ira na Idia e vakatikitiki. O ratou tauri wavu tale vei keitou. Varokovi keitou me keitou yaco sara vana. Ko ni tou vavalevu tale ga qo Saten, au kila ni ratou na mosi rarama ratou na kilai koya tiko o Saten. O koya tale ga na yale ni na nodratou nene, na yale ni Vanua Levu tale ga. Ewa. O ratou na Thegard. Lucy Thegard. Dina. Io, tou vavalevu qo tale ga se ma wari tiko vana dali vuravura qo. Sa, tokwali, e? Ia, e rua na gone. O Lorraine vata kei Reggie. Sa. Rua na gone se ma rau reva qo, se ma rau yaga tiko, ma yaga tiko noqu daku qo. Sa. Ia, vata kei noqu daku ko tiko mai tai oti Vijay Singh. O Vijay Singh ma, se mo kei keitou vo tiko, kei keitou lewe va na tagane, dua na yalewa. Sa dou sa lewe lima ga dou sa mavoa tiko, e? Au via taroga tale na, ko nomu kaya tiko mai Nai Lavo, na, ko na vale vakaviti levu Nai. Sa mareva na gauna qo na vale vakaviti? Warai ma oti na gauna Nai ko talanoataka tiko, e, vaka na sa ma levu na ka sa ma ruku tale mai loma. E, na vale vakaviti Nai, oti Nai ki Tarawa na uda tala vale, to tala vale kava. Vale kava. Sa ma qai koya ni tou vavalevu no Pakari. Okay, tamala, vo mai, dou mai tiko vata na tai yasa ni kei vana na qele vakavatuloa. Io. Sa ma, io, na isema vata kei na matavuvale o Nabukabuka Sogodai Lobau. E cokoti sara tu na. E ori tasere se cava. Ni tou bau mai e tai vanai ena Mariteli. O yau au sucu ia na Mariteli. O yau taudua au sucu me Uluniwai. Maci ni vanua na Mariteli. Au sucu mai ia. Sa koya bibi sara na, e? Koya bibi me ratou na gone me ratou kila tiko, e, na nomu itekitekivu, e, me ratou kila tiko, e? Io. Vaka na keitou dau bau vanai na neitou bau mai e tai yasa na kei. E dua ra koya na ratou rarawa mai Lobau. Ni keitou sa bau mai tai mai kei. Qai ko Pio Macanawai. Nona ratou na o Ramataitini. Oka, mai tamalada. Rau mai tu vata vaqo, vita ni tu vavale vaqo. Sa ma qai dua na vanua ratou tikini qai ratou soli mai e. Sa ma keitou mai tiko vata vana i Uluniwai. Sa dina, e, sa na veikauwaitaki. Ia, dua tale na taro e tiko qo meu taroga tale vei iko, se bera ni daru bau na ulutaga ni nomu cakacaka, na koronivuli cava mada o vulia? Nomu se cauravou lada mai, nomu tubu ka mai, rawa ni wasea mada vei keimami na koronivuli? O yau, ni gauna na keitou se tiko mai Uluniwai, au na koronivuli au vulia e Vasisimoni Memorial Primary School. Mai Navua. Na gauna na i na vuli, e dredre, ni keimami tu mai Uluniwai, keimami taubale mai na 4 na kaloko se mai yadra, se ma vadrati keitou lei. 4 na kaloko se ma vadrati keitou lei. Iko e neitou handbag, qo na plastic. Ori na handbag, me dua na handbag. Vata se cakacaka taudua tiko na umu sukau tiko, se warai tu na sede. Na neitou handbag tiko na plastic. Plastic dua kora na bitu. Na ne me qai vivu na plastic, keitou qai taubale mai. Taubale mai vai, keitou qai tou takosa mai Taidua mai. Taidua mai vai na Lobau vai, keitou qai takosa mai dua na wai tiko na yaca ni vai, Waivusi. Keitou takosa mai vai Waivusi, keitou qai biuta mai dua na veisoso levu. Dua na matavuvale tiko vana o Ratu Sikeli vata kei o Danato Vunitabua. Mai Veivatulua, ratou vakavale tiko vana. Keitou na o Donato ni o Leone. Keitou qai mai bau vana, keitou qai mai veisau. Keitou veisau, bitu ni tou sulu vana i. Soli mai a dua na tiki tavioka. Vata na matavuvale na i, vata kei na neitou matavuvale, coko oti vata tiko, e dua tiko na matavuvale. Keitou mai a dua na tiki tavioka vai, Keitou qai cabe ka mai delana, keitou qai muri mai. Muri mai, keitou biuta mai Wainivatabu. Keitou biuta mai Wainivatabu, keitou na yaca ni vanua na Wainivatabu. Vanua ratou tiko o Piua Macanawai e liu. Takoso mai vaya, keitou bau mai Waloaloa, keitou takoso tale va na gaunisala makawa. Se bera na highway na gauna ni au vuli tiko ya. Io. Io, au na vuli tiko, keitou vuli tiko, au sa kila tiko na gauna au vuli ya, sa mai keitou le tolu na. O yau na, o Satin, vata kei ko dau kacikacivi tiko dina siga, o Buya. Keitou na, keitou le tolu, keitou dau vuli tiko vata iratou na gone ni Sogodai mai Uluniwai. Keitou dau vuli tiko mai, tou bale tiko mai. Keitou dau takoso vaka qo, e tai ni gaunisala sa na dua, keitou dau qai vavuli. Io, au sa ma vuli tu mai ai, sa ma warai dua neitou vavalevu. Ko neitou ulamatua sa ma tiko vei neitou vavalevu o Pakari. Sa ma qai vo tiko e rua, o Nini vata kei Bijen. Sa ma rau vacakacaka e Suva. Sa ma warai dua e cakacaka vata kei Nau. Sa ma qai koya o neitou vavalevu qo Dinesing, rau dau kaciva tiko o Buya. Dau koya koya, drau sa ma vuli o kemudrau. Au sa ma vacakacaka vata kei Nau, sa ma na gauna musu kau. Isa. Io, musu kau mai Wainaulo, Wainavutu, Wainivunidakua, na koraci ni vanua kece me dau caka tiko ya na musu kau. Wainivudivura, Wairadamu. Dau caka tiko, Wainadruku, dau caka tiko na musu kau. Io, Nau sa ma taudua, o keitou sa ma lelevu tiko na tagane. Na vurevure ni lavo e warai tiko. Koya na ni dau volitaki na kau sa ma ra ni. Ni kemumu sa vacakacaka tiko, sa vabiu vuli o neitou vavalevu qo Buya. Au kila biu vuli beka o koya na kalasi vitu beka. Sa ma biu vuli o koya. Sa ma qai keirau vuli tiko na, au na neitou vavalevu sa tena. Io, neitou gone, gone. O koya sa va tiko vei vale ni tu noqu momo, noqu momo. O dau kacivi tiko na o Singh, Hanam Singh, mai tiko mai Flagstaff nona vale. Neitou gone dau va tiko vana. Io, koya na qai vavuli toka. Io, keirau kei Satin, keirau dau qai vaka toka na nei. Mo suka na mai na vuli ai. Keitou dau qai talavai, keitou qai taubale kaba tale. Uluniwai. Ko sara na au qai vakasamataka tiko, e. Na yadra mai na 4 na kaloko vakamukamu lada kei na taubale mai. Ni suka na vuli, dou na muria lesu tale na vanua nai. Keitou suka vata tale na vanua. Kina se Pasifika nai, na Pasifika, keitou se vodo ko na Pasifika, na vanua gaunisala makawa. Vola gona dau mate ni basi dau kele, vola gona dau orai. E dau na vua e vavuli. E sa ma wale tu mada na yago. Sa ma suka tale me vagala toka i vakasamataka na taubale suka tale. Ia se bula ni gone na gauna nai. Ia. Io, dua na ka kalougata. Ni o noqu nene dau soli vei keirau a dua na sede. Dua na sede na gauna nai se. Dua na sede. Ine na me neirau expanding. Me neirau koya me keirau vagataka mai koronivuli. Me na neirau koya me keirau vale. Dua na sede. Ke bau sa levu na sede, sa ma tamani kalougata vei keirau. Ia, dua na sede na, ena cava rawa ni volai, Lavo? E dua na bani, dua na bani levu ka qo. Dua na sitoa mai na vua na yacana o Ligavula. O Ligavula ena dua na bani na tamani bani levu. Ko na bani qo, na gauna qo e a rua tiko na dola. Dua tiko na ekban. Qori, qori. Ka levu. Io. Io, ke me dau solia rua na, me dau rua na sede. O koya dau buli ice block tale na, dau dua na sede na ice block. Sa. Na tamani bula levu na, e? Bani, ice block. Io, na keimami bole na bani vata kei na ice block. Tou basuka na bani, keitou qai biuta na ice block e loma. Keitou qai guruti tu mai. Na tamani quraqura na, na gauna na se qoaqoa tu na bati. Qoaqoa tu na bati. Baleta ni veisiga na vola gauna ni dau warai tu na katalau e vale. Keitou dau bau tu na mai. Koya na keitou raica mai gaunisala na vainaviu, se dua na koya keitou sa ma kanakana voli mai. Baleta ni dredre na bula na gauna nai. Dina sara na, e? Isa, da qai raici keda o keda na gauna nikua, e? Da qai raici kora na gone qo, e qai dua e soli vua e 5 na sede, te 10 na sede. Era nanuma o kora na gone ni da veivakatanini tiko, te? Io, io. Da soli mada na 1 na dola, o ira vaka ra mau tubu tu, vaka na dua e muku tu. Io. E madredre sara na 1 na dola. Ka dina. 2 na dola, io, era marautaka. Io. Io. Na gauna qo eda raica, io, na gauna qo eda sa mai raica. Io, na gauna qo eda sa mai raica. Na gone, ra vakatakalana vakadua loma ni basi. Io, na gauna kau dau talanoataka tiko vei iratou na neitou gone. Na vanua keitou sasaga mai ia. Io, io. O yau vata kei neitou vavalevu, o Saten. Keirau vuli vata, keirau sa ma, o Buya sa ma lutu, sa ma bau koya vei neitou vava ni o Nau me rau sa vakacakacaka ia. O yau au sa ma qai vuli tiko mai o Saten, ia o Saten e ulukaukaua toka vei keirau, e. Io. O yau, e koya na ulukaukaua na sa ma dredre na vanua keitou sa bau tiko mai. Dina sara. Ma dredre ni keitou na vuli. Na venikau, ora, na venikau me keirau voli mai na venikau sa ma musu i tolu. Sa. Musu i tolu na venikau. Me rawa ni vagataka tiko o koya, me vagataka toka o yau. Sa. Na venikau. Qori vaka na ne ko ra gone gauna qo, e dua na venikau, dua na siga. Koya dina sara na, dina taucoko. Qai dua soli toka vua na vu ni venikau, era na kwata na kora na veiwai, e? Io. Na, vata ka na joke. Na joke keitou veimusu, dua na joke balavu, balavu toka vaka qo. Keitou dau veimusu tolu na joke. E, na joke era ni keitou dau vagataka toka na dua na macawa. Keirau vuli toka na mai Ria, au yaco vua na kalasi walu. Au sa ma raici nau ni sa ma dredre toka na cakacaka, na musu kau. Au sa ma kerekere sara na vei neitou vavalevu na o Saten. Au ka sa ma vuli toka na okoko. Au sa vavukei nau. Baleta ni sa ma dredre na vuli, baleta ni o rau neitou vavalevu o Bijeno nini, rau sa vacakacaka i Suva. Ina rau tauri tiko na 40 na sede e dua na aua. Na gauna na 40. 40 na sede. Io, koya tiko o Lei ni, io, drau tovolea me drau saga mada ra, drau bula mada. O keitou sa ma bula tiko ena koro. Baleta o Lei dro koya na sovu e tea tiko. Tamani gunu sovu veisiga. Gunu sovu. Io. A marau te mo dau bulabula nako tu, baleta na sovu na koya nako na yagoda te? Io. Gunu sovu veisiga keitou. Na koya na vasamasaqa mai vale, gunu sovu. Na koya na 78, au sa ma biu vuli mai. 1978. Ia mai na nomu vuli tiko na, nomu tubu kaba tiko mai Lavo. Bau tu dua na cakacaka o dau tadra tu, nomu tubu kaba tiko mai, vakasamataka tiko mai, nomu dau taubale tu vei na veivanua soso, lolobo nai. E dua na ka o dau tatadrataki tu. Io, vaka na ina, ni daku ni o yau. Au sa ma tukuna na noqu vakasama na musu kau. Baleta ni ori tatala koya keimami kila tu. Sa dina sara. Ni keimami tu na e uluniwai. Dina sara ga. Io, ni keimami tu na e uluniwai, ori tatala vakasama tu vei keitou. E dua na motoka e bau vaka, keitou tu voravaka na motoka. Keitou kila ni. Tamani tosi. Io, keitou kila na ose na bulumakau. Domoni mai na keitou rogo vakamukamu vagona. Isa. Io. Dina. Io. Isa. Na 80 ka, na 80, 1980. Sa vaqai ni o yau au dau qito o yau. Ewa. Io, io. Dau dua tiko na timi ni combine Lobau. Keitou dau vajoin vua tiko na timi ni Raka na timi ni combine. Sa dina. Keitou dau vaqito tiko. Oti nei sa mo qai ena dua na timi mai Lami e dua na caka dua na competition na keitou mani vaqito sa. Mani keirau bau vata sara ni tou vakalewe vei Sateni qoi. Rau na koi veikau qo keitou mani vakasara toka na tauni. Keirau bau na e sa ma kila vaka e vou vei keirau e. Ia. Keirau sa vaqito vanai. Sa ma koya sara na ratou manager ni timi nai. Ei, drau veisiga tabu ni drau mai qito, qo keitou vaqito soka. A dina. Drau mai qito, drau mai qito. Ia, oti na ni keimamu lala, ni keimamu qito vata tiko. E dua na gone e mai tiko vata kei keitou me yacova tu mai qo, ira ni ratou kila tiko na yasana o Namosi, ira ni o Lavo, ira ni kila na ka tale tiko na. O ratou kacikaci tiko na o Buda. Gone ni Nadali. Samuela Bai. Samuela Bai. O koya na gone qo. E sa mai oti na keitou qai qito tu nai. Ko dou kacivi tiko na kai. O koya kai, o koya tou na vakacakacaka. Ko caka dua na cakacaka qo, e mai ni vavuka i nau ia. Vata na o koya, o koya gone o Samu, o Buda. E qasenivuli tiko. Au ko mai na ko qasenivuli tiko na dau nei. O yau o rai, e keitou tu sara tu ga na ka ni sakiki veisiga qo, na ka ni sumu sovu. O Lavo era ni kila na sakiki. Sakiki. Sa. Io, sema keirau kana, io, oti na qai va na kabani na Sobas. Au rawati, sema qai koya, ratou mai ni dua na cakacaka tiko. Io, qai au bau vakacakacaka ia, o ratou qai soli vei au mo wash boy. Na, au savata na basi. Savata na basi. Io, savata na basi. Au savata na basi. Io, mai tarogi o koya na gone Tailevu qo o Buda. Tarogi vei au, ei, kai, iko sa cakacaka tiko i vei? Au kaya, o yau cakacaka tiko na kabani Rentokil. Iko mo vakaciciri au, e? Io. Au cakacaka tiko na kabani Rentokil. Vinaka sara ga qori kai. Vinaka sara ga, sa dua na job. Dua na job. Baleta keirau na ka tiko, o cei me keirau, baleta keirau lala dredre. Sa. Na ka tiko, io. Keirau na ka tiko me keirau veisisivi, na ko na Rentokil me na rogo na ko toka. Ni na ko na waso na rogo ca toka. Oti na sema dua na siga. O koya sa, ei, au tana mo vakacakacaka ia. Au tana ia, au na qai saga sara dua nomu cakacaka. Ia dua na siga biuta mai o koya. O na qaraji ni Sobas. O neitou vavalevu ni o koya e tiko vana, o koya cakacaka tiko vana. Ma koya sa na koya. Ei, Buda, lako mai, lako mai. Koya na cava? O koya. Bau ra vakarece ra va na washboard. O yau na barasi na koya na u rubber tiko na. A tovo, tovo tale qo, io, tinai. Rubber tu na sava basi. Ia, o yau ru kaukaua-itaki. O koya mai tabakelekele toka vaqo sara. Ma koya sara o koya. Hey, Rentokil, man. Ko na Rentokil qo sa mai ia tiko na barasi basi. Na kila tiko yau mai sava basi tiko ya. E tabakelekele toka vaqo o koya, Rentokil, man. Au rumutaka sara na basi na burumu na gauna sara na. Au rumutaka sara na o koya. Iko sa matu, vaka sara o koya. Ei, ko na Rentokil qo na mix tiko wainimate o koya tiko. O koya kai, o yau na koya na mosi. O koya na koya Tailevu. Au kaya, o yau na koya na mosi, o koya Tailevu. Kila, iko sa mari no sikidara wala ko waka tiko. Isa. Totoka, totoka, isa. Oti na, oti na qai bau mai na dua na tavalequ. Ena luve, ena oti na neitou nei. Na luvena na watina, o koya e kabani, dua na kabani iloilo na aluminium. Construction services. Kabani iloilo o koya. Sa mo koya bau mo koya, o koya, uri cakacaka tu. O koya, o keitou qo na vaka sara tu ni. Sa mo qai bau mo koya, o koya bau mai mo cakacaka na kabani. Ni koya na kabani tiko mai Vatuwaqa. Ia o yau noqu bula taudua mo koya vakadodonu, o yau se bera mada ni ko rere mada ra na cava na balebale aluminium. Ni keimami ni tu mai loma ni veikau. Ni keimami uri kila. Ni keimami uri kila tu dua na koya. Ni o kila, o keimami qai dua na koya tamasa vaka qo na vakaravo se macata. Kena balebale o Koko, qai raica na alumina me koya vo vei Koko, na bitu na o kila na ko te. Sa vaka me solia drau ini. Isa, dou bula, dou bula na lewe vitu. Keirau vakatulou saka tiko ga na turaga marama veiwekani qoi. Vei kemudou na mai Saliadrau. Kere veivosoti, dou bula naka. Isa, ia Lavo. Au via taroga tale qoi na nomu cakacaka na gauna qoi. Baleta ni koya tiko mo Leticia. O na we, o koya cakacaka tiko vei iratou na ka ni FMF. Rawa ni vakamacalataka mada Lavo nomu cakacaka. Io, na gauna ni ko na mate ni mate ko bau mai Viti ko na COVID-19. O yau, au cegu mai va na cakacaka na iva na aluminium, ko na aluminium, ko na dede ko na gauna nai me cavutu mai nai. Au cakacaka mai va na aluminium, au cegu tu mai nai, au sa mai tiko e vale. Oti ni se mo kara tu ko i vacara tiko e dua, baleta ni e dua na gone e cakacaka tiko va na iva na FMF. Na kabani na FMF, oti ni se mo, au levu na osooso, au kila, dou kila beka o Koli na yacana. Ko e se vo tiko na Radio Fiji. Io, se mo ko i O ratou tu na, ratou qai qiriti au mai. Noqu vasu e tiko va na iva na kabani FMF. O ratou vacara tiko e dua, qai koya vei nona boso. Vei Sanjay. Na boso levu sara na. Boso sara, boso ni o se mo kacivi tu na yacamu. Io, au se mo qai tukuni vei koya, vaka noqu momo dina. E koya se mo rawa ni bau na veikorokoro. Io, au se mo, o ratou qai qiriti au mai, au qai bau ya. Au bau ya e va na FMF. Se mo dua na gone Nadroga ga qai interview taki au. E noka tiko koya me rawa ni roga noqu laqo. Na noqu yasana. E vica na koro tiko ia. Vakamacalataka na noqu yasana. Baleta na interview nai, baleta ni o koya se qai raici au vakadua. Baleta o noqu vasu se mo vakaraitaki au na va nai, se mo tiko tani o koya. Se mo qai tarogi au, au vakamacalataka au na gone ni Wailoloa, mai Veivatuluwa mai Namosi. Au kaya na tauva, se mo qai tarogi vei au o koya, na cava na rawa ni o tukuna nomu yaca ni koro. Au se mo qai wiliki tu vua, vaka na au wiliki tu dua na ivola na noqu yasana. E tekivu na bati ni wai, vakadua, tiko na mosi, na qaravi wai, Wainikoroi Luva, au se mo wiliki, mo vaka rauta, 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 ma rauta sara vaqo. Ma rauta sara vaqo. Koya vei noqu vasu nai. Sa la vaya tu la vula me konitaraki va na kabani. Au tekivu noqu cakacaka va na kabani na FMF, na Maji. Ka 22 ni siga ni Maji na yabaki se mo, yabaki tiko na noqu. Yabaki tiko na noqu. Ia, au cakacaka, au sa vaoti na noqu cakacaka nai. O yau mo bau va na veikorokoro, mo vasematia na isema ni kabani na FMF kei na veikorokoro va na yasana o Namosi. Au se ma vacakave kece nai, se ma va na oti, ma tekivu, au tekivu mai Wainadoi. Au mitaka mai va na bati wai kece, oti noqu cabe ka va na ulunivanua. Vacaka sevusevu ia. Ko na kena cakacaka, ma vacakacaka sevusevu. Va na loma ni koro, mo vakaraitaki ia na neitou ivoli na koya ni se ma vakarautaka tiko na kabani. Baleta me oti na noqu vakaraitaka vei iratou nai. Me karua ni macawa sa bau kaya mai na lori me vabau na veivolivolitaki. E deliver ya. A deliver ya. Iko ina koya keitou vakaraitaka, o yau mo vacaka mai na sevusevu, au vavosa vei iratou, e tiko e dua na gone yalewa ni Bua, dua na cauravou ni Lau. O rau ko na gone ni Lau qo ena vakasaga tiko na noodles, ko na gone yalewa qo ena cakava tiko na biscuit. Vakacamu, vakanuitaki me ratou kana, me ratou rece. O yau na noqu itavi kora na gusu, mo na vosa kora. A, dina. Isa. Virai sara na ia na vuli mai Vasismuni. Totoka vakaoti na laqo a nomu vavaitavi tu. Vinaka vakalevu. Koya ma oti mo na mosi, au se ma veimamaki Serua, au se ma rukuti Tailevu tale tiko. Au se ma rukuti Tailevu qo, se ma a bau tiko e Au se bera ni vakacaka, au se vakaraici ira tu na turaga ni koro, au se masu mai. E balebale na tolu na vula e soli vei koya ko Nai, na tolu na vula vaka me tolu na vula vakatovotovo, e? Qo sa vakadeitaki sara. Io, baleta ni oti na vula dua na se vaka lockdown. Sa bau ma ko na mate qo, au se mai qai au tu na, au cakacaka tu na vua, au se ma bau tu na sa na se rua na mosi. Sa ma qai dola qo, au se ma tu mai Suva. Sa cakava tu na cakacaka e Suva. Ko na cakacaka na au cakava tu qo ina, ko na dau kaya tiko, dau koya na Kalou, e? Dina. Dina sara. Bau mai ia va na nothing. Dau tukuni tiko vakawailolo, va na nothing to something, e? Na orai kei na io, e? Ko lo koya, e, baleta ni keitou, o yau ori ko vuli nako. Na lewa beka na ni Kalou. Ma soli tiko vei au na kabani dua na lori. Au sa ma kauta tiko vei korokoro. Au sa ma cakava sara tiko na cakacaka qo ina siga nikua. Sa lavo. O vakasama sara vakatitobu, e, o dau vakasamataki, vola na gauna o keda na tamata eda kwa, e, eda beci keda tale tu, te, eda kwa. Isa, o yau ora ni vuli nako, o yaco koso tu na kalasi vitu, ena vatu beka na qo e noqu bula. E raica qo. E o wele tu, era vakua na yacamu, vasoli mai dua nomu lori, o draivataki wavoki tu, me vaka ga o koya ko dua na boso levu. Vinaka vakalevu Lavo, na dau vosota. Ko na noqu kaya tiko na, ina na vuli, ko cakava o ratou na wi. Baleta ke keitou tagivi tiko na veimurimuri ena koro. Ena ori dua na vanua tara va tini rawa. Sa. Kemumu sa mai, koya au sa ma laqataka maka tiko reli. Keitou ori vakabauta ni keitou na mai vodoka e dua na motoka se dua na lori. Ni keitou na voravaki tiko mada na koya tiko. Ko mada na mate ni kabani, mate ni kabani lilo vakacakacaka ia. Au va ni soli vei na drill vaka qo, ni on tagi na drill vaka qo, au labo tani sara. Io, au qai raica vakadua. Sa ka dina, e, ka vou vei koko, e? Ia, ka vou. Ia, baubau, au sa va loma ni kabani, au sa va supervisor, au sa va manidia. Ko na aluminium company. Construction services. Na koya na yaloda na te, na yaloda. Io. Ni soli vei keda dua na cakacaka, veitalia ke o rai ni vuli. Mo soli nomu yalodina. O kora na iliuliu, era na raici keda tiko na koya eda cakava te. Koya dina, io. Ko na vanua na io, ratou na kabani, ratou soli vei na motoka, na veiotela kece na sa na sasa vakaraqo na, ko na rara ni waqavuka. Na iliuliu kece ke, o yau na mawe ni ligaqu tiko kece vai. Au supervise taka kece na vanua kece, manager taka kece na vanua kece. Na tadola kece, na Hilton, ka taucoko na building levu kece, na iliuliu kece keitou cakava. Io na gauna qoi. Ko na gauna nai, ni o yau kalasi walu ko ra na qu vuli. Io, au rawa ni wilika na drawing. Ina na noqu, na koya e soli vei au na Kalou na. E soli vei au na yalomatua, na yaloqaqa. Kua ni osoro. Toso. Sa. Baleta ke na, tou na vaka tiko qo, e tou na, o, rai, o, io, iko vuli, o, iko kila na ka dina. Rai. Tovolea mo sasagataki. Me rawa ni dua na vanua o tu ia. Vanua qo e kora na caka USP, se mara werewere tu e gaunisala. Mo rawa ni tu na cakacaka. O keda me da cakava vaka na kere ni rawarawa. Dina sara na, isa, koya dina sara. E, kua na digidigi, cakacaka na cava na soli vei koko mo ciqome, koya kecekece vaka na, kevaka mada ga tori vola mai USP, me tiko vei keda na yalo malumalumu, na cakacaka cava ga soli mai, mo ciqome, e? Isa, na cakacaka soli vei koko. Dua na cakacaka soli vei koko mo ciqome. Baleta na gauna qo e se mani dredre na gauna qo. Mo uri vaka e liu. Rawa ni tagono sovu na gauna qo, gauna qo na gone, na uri kila mada na cava na sovu. Ia na sara. Koya dina. Volitaka na gone qai biu na veleti sovu. E rau veitalatala vata na. Biu na veleti e reva o gone. Io. Se mara matau tiko ko na McDonald's, na cava, na KFC, na cava tale. Se mara matau tu ia. Koya dina. Ni o keda ni da susu mai vanua nai. Me tou vakavulici ira tale na tou gone. Na vanua tale na e qo e dua na tini. Baleta ni vei keda na, warai tiko vei keda na ilavo na veigauna taucoko. Io, i qoi au se ma tukuni, keitou lele vei na veitacini qoi, 70 tiko qoi. Io, se ma dua na, no, ko tiko neitou vavale mai Jadar qoi tiko mai Tai, mai Amerika. O dua tani neitou vavale ni se ma leqa ni o Vijay Singh, me bau tiko tale mai Amerika se ma leqa. O Nini qoi, o Mahen qoi, o koya supervisor tiko ni Sobas qoi. O koya tiko, with nothing, with something. Io, dua na neitou vavale qo, dou kaya tiko o Buya. O koya warai, o koya nona toka na koya mai uluniwai. Sara toka na koya loma ni veikau. O koya, vanua qo au na wari vei, o kemudou na suka tale mai na vanua qo. Ia se dina. Se toka qo. Isa, totoka sara ga. Isa. Qo e valu sara vei koya na itubutubu ra sema tiko mai qo. Valu na tako, na lavo. Soli tu qo ena gauna vei koko na vuku ni vakasala. Au kila ni o sa tekivu mai liu, vica na ivakasala o soli mai me baleta na vakacacabo vei kora na cauravou ni Namosi kei na veiyasai Viti. Na cava mada e valu nomu ivakasala vei kora na vakarorogo tiko mai na bibi ni tovo vakaviti kei na noda laqua me da kua ni lomaleqa? Io, vinaka vakalevu na gauna qo au sa ma, au ko makawa tiko ri. Gauna qo sa ma veilaroi tiko na vanua. Na balabala li veilaroi tiko sa ma waitui waidroka, sa ma wari dui e muri tiko na laqua vaka. Laqua dina ni nona yasana. Dina sara. E dina e tiko na yasana, e tiko na tikina, tiko na yavusa. Na vanua na e tiko e dui laqua tiko. Ia mo na laquataki tiko na ni da kila ni dua na tamata na, e na dua e roga. O koya qo, i qo mai Namosi. O i qo mai Naitasiri. I qo mai Tailevu. Baleta mo na laquataka na nomu laqua, baleta ni o ratou na solisoli ko sa bau tiko mai qo, ratou qai kila na cava na laqua. Ko sa vakaraitaka tiko ia. Na gauna qoi, koya tu tiko vata na bau tiko e taoni. E valu qo era bau mai vua na dua na yasana. Ra qai vosa vakavalagi tiko. Me vosa laqua vakataukei. Me dua na bau, au sa fai mada vaqo. E vua ni dua na laqua vakaviti na fai mada vaqo. Au sa fai mada vaqo, fai tale mai. Orai. Io, au kerekere vua na 14 na yasana qo, e kere dou kila ni dou na raici au tiko. O yau o riu laqua veibeci vei iratou na 14 na yasana. Au vakayaloqaqataki koya toka na baleta na tovo vakavanua sa mora. E dua na talanoa mo na talanoataka, se bera niu na vakacava era noqu talanoa. Vinaka. Neitou vavale vosa teni qoi. E dua na luvena o Reti. Na luvena yalewa. O na luve na wati Sateni qoi na qasenivuli, na qasenivuli liu o Masta Tupou na luvena. O Mei. Qoi qasenivuli liu tu mai Namosi. Masta Tupou na luvena. Keitou qai kerekere o Mareva, o nona, neitou vavale na o Sateni. Sa mo qai keravi o noqu cauravou na o Reti. Na keravi o koya, o koya isa vavalada, au kerekere. Me rawa ni dau vakarere na noqu yalewa. Au kaya vua, ina luvequ, dua na tabu oti qo. O koya, e rua na tabu oti qo. Keitou bau sa. Ra oso tiko loma ni vale dina na Koilau, Koikadavu, Koirewa. Mai Makoi. Makoi. Io, dabe tale tiko ya dua na talatala vanau. Ia o rau kila na talatala. Rau dabe tiko ya vanau. Oti na sa ma keitou vakacakava na sevusevu, vakacakava na ratou sevusevu. Oti na au qai kerekere vei iratou na ibalebale keitou bau mai na siga nikua. Ia o rau na yalewa na tagane rau sa ma veikilai tiko o rau. Ia keitou cakavi tiko na yasana vanua. Me rawa ni kila na vanua. Na yalewa. E dua na senikau ni dua na matavuvale. O ira na toro na drotaki mai, tu na toro na ligana bau mai. O koya e senikau tiko e dua na matavuvale. Me vakataki keda, e dua tiko na luveda yalewa. Ke dua mai kauta ena cavi ko. Na ko caka me caka dua na koya me rawa ni vakavaucia na matavuvale me rawa ni bau naka. Me kua ni dua na laqu a tasiri mai muri me caia na matavuvale. Au qai tubera na kena tabua. Ina ivakaraitaki meu kerekere vei iratou. Niu kerea na nomudou yagalusi ni matavuvale. Au qai tubera kena tabua. Ma oti na koya kece na, au sa ma laqotaka oti na koya taucoko, sa ma qai koya vei au na italatala na. Koya ni kabu. Au na bai vale tu, au na vakavunautaka na koya dou mai caka. Kemudou sa vakasuka mai na koya vakavanua sa ma oti. Sa ma lumeleki na gauna qoi. Dou sa ma vakasuka mai na koya vakavanua. Me vakaduguci e dua na yalewa, me vakaviria mai e dua na yalewa. Baleta na gauna qoi eda sa ma tiko rara tiko na gauna qoi. Ni o keda sa ma caka tiko na gauna qo loma ni vale, e dua na yalewa sa ma rukuti mai. Ma rukuti mai e dua na yalewa. Na ko koya, e, na cava i? Ora, i na dua na yalewa ko ni. E ori mada ni rau veikilai. Iko rau sa toka ra vale danisi, rau bau mai. Rau bau mai, rau mai. Oti e vica na siga ma ko sere. Vica na vula, vica na macawa. Vica na mai ko sere. Ma tokoli vaka na i koya na gauna qoi. E sa ma warai tu vei keda. Keda dodonu me da kila nako na yalewa. Na yalewa kilai koko nako. Rau veikilai nako. Qai caka na vakamau. Koya na au a cakavia, o ratou qai mai cakava tale tevutevu keitou. Au kila rawa ni rogo tiko tamai Ana mai Namosi. E tiko tale na ia o Daniela Tabakulu. O koya keitou tiko vata na siga nai. E mai caka tale ia na nona tevutevu se bera caka na vakamau. O ratou mai tevuka na nai. Au sa ra kena tamata qo, au tubera na, au tara kece tiko na koya taucoko ratou caka tu. Ciqoma kece tiko na tabua. Vake. Au kaya vei tamai Ana, koya au, tavale. Mani tara, koya tavale cakava ya. Ni qo e siga lutu koya tiko. E ra kurabui tale o ratou na bau tiko mai vole bau sara mai logana, e. E ra qai se raici au vakadua. E noqu cakava tiko na koya na koya vakavanua. E ori tale dua na koya e me vakamenemenei se dua na koya. E ori ko vakacecere au. Io, ni au kila ni au rawati na koya taucoko. Na veivanua taucoko bau ia tamata ra qoroqoro na raica na koya taucoko. Dua na ivakaraitaki nakua. Vakaraitaki nakua. Koya na mo vakaraitaka tiko va na 14 na yasana. O yau dau rukuta na veiyasana taucoko. Na 14 na yasana, au kerekere. Ni caka dua na soqo vaka qoi. Ko ni da muri bili. Da tu na loma ni, da tiko va na bolabola, da rece, da kune tiko va na vanua ni vakasaqa. Baleta ni da na ori kila dua na koya. Maka ni tukuni a caka dua na koya, sa mata veibilibili tu. Oti ni caka. Koya dina. Koya dina na noqu vakadre ko ra na vei ratou na nodatou na 14 na yasana. Vakabibi na nodatou yasana o Namosi. Na Serua. Na yasana o Namosi, dau raici tiko era dau, au dau boya, era dau vakalitaki au tale. Io, okay, dau sa dau cavuta. Io, tu na ra, au rawati wai au. Na cava toka ori tu rawati kawa. Isa, koya dina sara, isa. Manako, manako vakalevu sara Lavo, marautaki sara vakalevu na nodaru mai veilagoyaki nikua. Au kila ni o koya turaga osooso, e levu tale na koya e dodonu mo cakave. Marautaki vakalevu na nomu soli tu na nomu gauna, nomu sema sara tiko mai Wailoloa, mai veivatuloa na gauna nikua. Keimami marau na lewe i Viti na veiyasai vuravura era vakanakonako tiko mai qoi. E valu e bau na wai ni matadra, e valu era marau ena nodra qoroqoro kei na nodra vakanakonako vei koya Lavo. Na yalo tiko vei koya mo mai wasa na nomudou italanoa vakavuvale, na nomudou isema i valelevu, na nomudou isema i Namosi koro. Na nodra veiwekani kei na veika vaqoi e tarai keimami taucoko. Vinaka vakalevu Lavo na veikoya nako mai wasa. Ia se bera ga ni mai tini na daru veilagoyaki. Soli tu qo na gauna ke valu e tiko eso o via vakanakonako vei kora, te o via vakabula tale vei kora kei na gauna qoi. Ia, vinaka vakalevu, vakanakonako sara tiko na matavuvale na Sogodai, e Lobau, na Veimaroroi, vata na matavuvale na Mataitini, ratou qo tiko Wailoloa. kei na matavuvale, vale levu vei Vatuloa, na Vunivalu na Tui Namosi. Na maroroi keitou tiko me yacova tu mai qo. Keitou qai sa mai tiko mai Wailoaloa. Sa mai dua tiko na matavuvale. Lequa lailai, lequa levu. Ratou cabe tiko mai vei keitou. Dua na lequa ena koro, keitou cabe tiko ya ena koro. Keitou vakanoqonoqo sara vakalevu na Vunivalu na Tui Namosi, na veiliuliu ni yavusa, na veikorokoro, Vatuloa, Nabukavesi, Lobau, Namelimeli, yasana o Serua, o Naimasimasi, Serua, Waibogi, Waidiro, Nuku, Namuamua. E dua tiko na matavuvale. Kei na dua na raici au, dua na kilai au. Ena ori vakaremiremi vei au, ori koya qo e lausi. Dua sa mai na raici au, dua sa mai na kilai au. Baleta vaka ni dou vakacakava dua na soqo, dua na vanua. Ni vakatubera na kena yaqona se dua na kena tabua. Au na noqu lako na mata ni na koya au koya, au cavuta na kena toi cavuti. Sa mai na koya na au cakava. Au na ori au la talanoataki au, kemudou sa mai dou kilai au tiko. Vinaka vakalevu na 14 na yasana, dua na noqu vakadrena vei kemudou na Takonalavo. Baleta na noda tovo vakavanua me kua ni luvuci. Baleta na gauna oqo e sa mai veilaroi sara tiko na. Na veilaroi ena waitui waidroka sa mai, rau sa mai cokoti vata tu. Sa mai qori tou kila na nodatou kua vakavanua. Kerekere me sukavi lesu tale mai na kua, au sa qai lavakataka oti na yalewa ni kauta mai dua na matavuvale. Na yalewa e susugi vua na dua na matavuvale, rokovi dua na matavuvale, e na luve ni dua na matavuvale. Ia vakacava me sa mai kauta mai dua na yalewa drau sa vakaluveni, e qai dua tale e drotaka tale. Ena nako vei koko. Ena ori nako vei koko. Ia o na koya na mo na cakave, ena caka tale ena nomu vale. Kena tiko na vu ni niu, ena vua na niu. Ena ori ni na vua tale na tale. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na loma ni veiyasana 14. O yau tale o Pravin Singh, Kanato Tabua ni Valu. Vinaka vakalevu daku, vinaka vakalevu tamana levu, na nomudrau sasaga mai me drau tokoni drau vua na noqu gone yalewa ulumatua, o Sanjit. Drau dau kaciva tiko o Letisa, e tokoni mai vua na talivoni, na email. Baleta o keitou qo na email qo rai se yawa sara. E rau bau mo daku qoi. E rau mai vakaraitaki au e vuravura sara. Au kila daku ni dina beka tiko na ka au talanoataka tiko. Donu sara na, donu na veiyasai vuravura. E sema tu mai qo. Vinaka vakalevu ratou na vakarorogo tiko mai Niusiladi, Amerika, ratou na tou vavalevu. Na luve ni tou vavalevu ratou qai tiko mai Amerika, o Soni, o Pinki, o Poli, o Jasmine, o rau noqu isa, o Bobi, o Salen. Au kila ni na vakanuinui e Viti sa bau tiko ya qoi. O tamana Lada sa ma vosa tiko ya qoi. Au kila ni dou sa ma rogo na ka tiko e vuravura. Vata kei mai na Amerika mai Oregon qoi o na luve ni tou vavalevu qo Viki, o Melvin, o Vikal, vata kei noqu daku o Savita. Au kila ni dou na rogo toka qoi. Dou sa ma koya beka tiko qoi, oi, sa dua na yada qo sa ma vosa tiko ya. Vinaka vakalevu na veinanumi. Vinaka vakalevu daku, vinaka vakalevu tamana Lada, na veinanumi ena matavuvale na valelevu na Bukabuka. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, muduo, muduo, muduo. Gusuki keimami saka tiko na veiwekani na 14 na yasana e Viti. Keirau vakatulou tiko ya vei na veidela ni yavu tabu ena veivanua taucoko e Viti kei kemunu na sema tiko mai ena veiyasai vuravura. Dua dina na gwalo nako na gwalo nikua. Ni da sema tiko mai na veivanua kece eda tiko mai, eda sema sara tiko e Wailoaloa. Na nona laqu a tiko mai o tamana levu, o neitou lavo oqo, na laqu a rogorogo nako e nona suka lesu tale tiko na nodratou itekitekivu. Nodrau tekitekivu mai o nona nau vata kei nona lei, kei na nodratou sa mai tiko oqo e vakamatavuvale. E vakanakonakotaki sara vakalevu i keimami taucoko na vakarogo tiko ya oqo, na nomu mai soli tu na nomu gauna mo mai wasa na nomudou italanoa. Lako tale tiko ga na vakanakonako i valelevu, vei ratou na vuvale, ratou na liuliu ni vanua, o lavo, au kila ni na vakarogo tiko mai na bogi nikua na vua na radini vanua, o Tako, manako, manako vakalevu na yalo ni veivakamenemenei vei ratou na vuvale. Na vuvale qoi, na vuvale nei Vavalevu, na neitou marautaki vakalevu na sema vakaveiwekani me caka tiko nikua. Na vuvale nei Pravin Singh, na vuvale nei Kanito Tabuanivalu. Au kila ni ra sema tale tiko ga mai na veiwekani mai Lobau, gole tiko ya qoi na vakanakonako ena yalo nako ni nomudou veimaroroi. Keimami sa vakamoce sara tiko ga vakalevu vei koya ko Vavalevu. Nuitaki ni na qai bau ya o tamana Lada qoi, ena qai vakabula ya vei koya ko qai vadua ya na nomudrau bese ni yaqona. Vinaka vakalevu tamana Lada. Drau qai moce toka. Sa donu. Vinaka vakalevu, dou moce mai Wailoaloa. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka Leticia, vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Eda sema sara tiko e Wailoaloa, Navua, ena yakavi vinaka nikua. Ena noda sema tiko vua na turaga sa qai mai noda vulagi ga qo, o Kanito Tabuanivalu, se o Pravin Singh. E levu sara na ka da mai rogoca ena vuku ni tukutuku makawa ni nodratou matavuvale mai Wailoaloa, e taleitaki dina na italanoa me vakasavui tiko nikua. Ia na vica ga na miniti oqo, 15 na miniti, sa na sema tiko mai kina o Tako Vauloqereti ena nona mai wasea tiko na vosa vakanamosi. Da marau ni tiko o Lavo Kanito, sa gole mai qo o Tako Vaula. Vinaka vakalevu, eda na sema tiko na kena marautaki tiko na yasana vakaturaga o Namosi. Ni moce toka vakalekaleka, eda na qai sema tale ni qo ena 8 na kaloko. Vinaka vakalevu, moce Wailoaloa, vinaka vakalevu sara Daku. Moce, vinaka.